Este es nuestro comedero bebedero para pájaros. Lo hemos hecho con un palé, le hemos ido quitando las maderas y hemos ido aprovechando los clavos que había en el palé. Lo hemos cortado a medida y hemos puesto unos cuencos antiguos que teníamos para darles aquí de comer y aquí agua. Y este es el resultado. Lo hemos colgado de nuestra higuera y este es. Espero que os guste.